siin taga Tallinnas kabana, no ütleb peaaegu kabana, siin vahepeal elab. Ütleb, kui Tallinna pommitab 44. aastal oli, see oli näha, siia oli näha, kui Tallinn põleb. Vaat, niukene värk oli. Kuradi Vene lennuki pommitab. Ei no uuslaste raketidki enne kuma näha nagu niimoodi. Ei no need, sita ei paista kuigi kaugele, kui siin keskelt laseb, kui natuke pilli... Ei mõtle, kui suur ulpade korraga laseb, no selles mõttes... Ei, see ei ole. Aga Tallinna põlemiks ütles, see oli näha, siia maandis oli näha. Mis aga, oli 440 mingil lennukit, kuret, pommitab. Aga see oli natukene ooletu, sellepärast, et seal oli palju vajalikud asjad, kus pihta lasti, et see oli nagu, see ei olnud viisakas. Ooletu, kuret, terve rünnad, terve linn maadada teha, mis ooletus see on. Nad pidid ikka kõvasti vihastama siis ju. Nüüd asja niisama ei ja küll, no. See oli mingi suur käru pidi keegi. See viimased saksased olid veel see. Siin tegelikult oli suurem osa sakslased oli välja põgenenud. Tasid nagu meid pommitada sakslased tasemel või? Eks nad see vene luure tõetas natuke sitast kui midagi. Jaa, jaa. Aga nüüd hakkab... Narvalin tehti praktiliselt maa tasa. Väga kuradi siin Põhja-Euroopa kuradi üks ilusumaid linnu oli. See oli jäänudki, mõistagi paar maja jäi järgi. Kõik lastid venelised kurad õhtis. Tallinna sama voodi oli pommitatud. Seal tulid lainetega, kaks lainet, kurat, tuli neid pommitajad. Mea oli 404, kui mingi, kurat, neid pommitlennukid tuli üle laine, siis tuli teist sama palju veel. Kas see on see, kus need Soome mehed andsid agu takka, muidu oleks see tulnud järgmine kolmas laine, nükkene juba seal? Ei, kolmas laine oli ka ette nähtud, aga ilma olud muutus nii uduses läksid. Need kuradi vene litsid ei julgenud, need olid need kuradi mõrvar litsid sõjaväe kuradi pommituslennukitel, naised olid. Need enam ei, noh, ei julgenud õhku tõust, nii uduses, et ei tea, kuhu pommiti saad. Mida oleks kolmas laine ka tulnud? Mina mõtlesin, nad kartsid neid soomlasi, kes need seal maa pinnalt seal lõhkusid üldse seal lennujaama ära neil mingisuguse seal. Ei, need ei kart keegi, kuradi, need olid. No näed, tulid nii suure jõuga peale. Saksased on läinud, mõned olid siin. Ta ütles, palju neid kurat 7-800 siviilelaniku sai surma ju. Ja mis seal oli kuradi... Või rikkus mingisuguse, minu arv mingisuguse sõjastrateegia rikkus see ära, et nad hüppasid, võibolla selle pilvede pärast nad ei näinud, et need tagasõitsid need soomid neil. Ei soomid, ega ei ole seal midagi tegu. Aga mis lahing sees oli, kus soomlased neile tagasi läksid? Järgi ja kui nad läksid uute pommide järgi, siis nad pommid lasid puruks kõik need lennujaamad Venema pinnal Soome lennukid, sellepärast, et nad Venema lennukid arvasid, et need on enda lennukid, mis järgi sõidavad neile. Ei, ma ei seda ei tea. Soomid olid eest, tõele päris, noh, eestlased põlis siin midagi süüdi olnud, aga siit käisid ju Soomes pommitsumas, läksid tõusid Saaremaal, kõled üles. Kui nad Soomet on pommitanud, siis võisid olla küll juba viha pärast, nad annavad ninnare. Soomlaste sitted on kõldi ju lennukõgi midagi. No noh, eks palju pole, palju neil oli, paarkind lennukid, paar seal lennukid oli või? Kõik ei ole, ma ei tea. Rohkem luge veel suuskadegi sõitsid, kõik ei tüli tulnud selge. Ja mis jama selle piiri asjaga, seal on see asi, et kas see nüüd oli alatu temp või mis moodi see asi on selle? Kas praegu on suur osa Soome pinnast kadunud, nagu ma aru sain? Venelased selle varutsid talgu sõjad ära. Aga ei peaks tagasi andma ju siis? Noh, jõud ei anna venelased tagasi. Ta peaks kuriili need kuradi saared peal Jaapanustel tagasi. Ei no elementaarne, kui kõik saavad aru, mingi asi vallutati vanasti, siis kui nüüd saadakse aru, et jah, vabandus, see ei olnud meie oma varastatud kraam tagasi anda. Ei ole ühtegi soomlust enam. No mis vahed seal on? Pole nende oma ju. Ei, kes see on? No, mine küsi siit Petseri maal, siin peitsid hakka Eestile tagasi. Annab sulle. No nendega peab siin juba lükkama, sellepärast, et nemad tavad öelda, et siin, no, aga nüksed asja, mis on suure sõjaga vallutatud. No ma ei, see Petseri jama on nüüd jant, vaata, seal on, see on nüüd ei tea, kus meelega eestlased mängisid nendega, et anda see juppe, et pärast hoida Venemad enda küljes. Või mis moodi see käis? Võeti võimuga ära, kirjad ikka suur selline võim, mida sa teed, mida sa ütled venelased, ei anna tagasi. Ei anna ja kogu... Ei no seda nad loodsid jääd ei anta, et venelane ei anna tagasi, noh. Muidugi ei anna.
ega soomlastel pole ka midagi öelda. Jaapanlastel... No aga ei, soomlastel on see teine, seal on reaalne sõda käis selle ala peal ju, seal on Petseri nimel, kui palju sul sõda on olnud nagu. Ta on põlki vaja sõda, aga see on puhtalt annekteeritud, nii sama võeti käest ära. No, siis sõidame sellepärast nii nagu muud vabandust enam pole, aga seal on selles mõttes, et tuleb seal... Jaapanlastele ka ei anna seal kuri kolm saartel, ei anna jaapanlastele tagasi. No aga mille pärast, kas Jaapan siis on mingisuguse sigadusega hakkama saanud või? See ikka Jaapan, kui on nahmin venelist, on meil seda kuradi, need on külad pisikest saaret, see on nagu natuke suuremat kui siin meie saaremaal, aga nahmin. Ma see on suht kindel, ega kui praegu läheb pommitamise esimesena saab ju Tallinn, see kõige kasulikum praktiline, see on panna sinna latakas enne. No seal on ju pool Eesti rahvast elab koos seal. See ei olegi, kõige peal saab see, kui rapa. Tapa saab. Aa, no jah, Tapa, jah, muidugi, Tapa ja siis Tallinn. Tartu ja need, kus reave osa. Või ei, ikkagi, kõigepealt Tallinn, tead miks või? Tallinn, ja kohe järgmisena Tapa, tead miks Tallinn esimesena või? Või noh, see on samal ajal põhimõtteliselt, sellepärast, et see lööks nüüd see paanika sisse, et sõjavägi peab ju tegelema inimeste kaitsemisega ka vaata. Ja nad läheks ressurss kohe jookseks, sõjavägi ei saaks keskenduda enam sõjapidamisele, kõige saab Tallinn, et siis üks kõik jätta sinna. Aga vähemalt õige nimi on vaata sõjaväebaasil küll, nagu selles oleme asja kindlaks teinud. Lennu vägi kaks helikopterit ja kolm delta plaani, noh. Aga nimed on õiged, noh. Jaha, mis kurad lennu no, me vägi... tegeleme jumala väega otse, me seame siin... Venesed tuleb parem 500 kuradi pommiteed siia peale. Meie kurad kaks helikopterit ja üks kuradi õppe lennuk on kurad lennu vägi. No jah, aga vaata siia maani ei ole nagu... Mõtetu on seda kuradi sõjavägi üldse ülevalt pidada. Ja no ongi selles mõttes, et see on tegelikult võrreldes sellega, kui mis muud asjad meil olemas on, mis me selle... 2% ringi kuradi sissetulekust läheb kuradi sõjavä üle... Ai, no me võime sellepärast teha, et nendele, kellel meeldib, nendele lihtsalt kursis hoida välisma arengutega. No selles mõttes, et mingisugune punt, hobiklubi, noh, hobiklubi nagu. Ongi nii, kuradi poisid sõjamängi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 m
panevad kokku , sealt võib väga spets välja tulla lõpuks nagu . igast häkkerid , noh . mis see kuradi venelaste , see Eestimaa , Läti , Leedu , see on . ei no vaata , kui oluline nurk see on kohe siit järgmine samm on , kes meilt siit tuleb , vaata , siit tulevad niisugused , see viimane nurk , mis maailmas veel vallutud on üldse . Nad ei tahagi kaugele , aga ma ütlen , kui tahavad , see on meil kuradi 3-tunni töö . ja ütleme , et ta on küll mitte viimane punkt , mis vaba on , sellepärast on lihtsalt muud vabad kohad , mida teatud kohad ei lase , niisugused kohad , mis on vallutamata , vallutada , noh . ma ütlen , see praegu taotakse siia 2% seda kuradi riigieelarvest . no 2 ei ole hullu isegi , aga võtta , aga see on suht tegelikult , kui ütleme , köömes . ei tea midagi , see on suur summa . ei noh , summa on küll , kui me paneme , siis tuleb kogu riigieelarvet tõsta mingisugune rahaliselt vähemalt 5-7 korda ja siis ei ole see . aga kus sa tõstad ? ja siis las jääda 8% see asi . no siis tõuseb see ka . no vaja , mõistlik noh . no aga kurat , andku pensionäridele ka 1%. ei no kui riigil tõstame kogu selle asja nii palju pensionäridele , siis nagunii läheb elu paremaks . 1% ei tõsta ka , ei ma ei saa sellest võtta praegu , mis praegu on , vaata , aga sellest ei saa tõsta , selles mõttes , et see oleks juba röövimine . no see kuradi riigi kaitse kuradi kulutused on ka röövimine , see on puhas , mõttetu raha , mis sinna tabitakse . ja arvestades sellega , kui mitte nad filosoofiat ei õpi , mida nad kaitsma peaksid ? no see on põhimõtte järgi , vaata , kui sa vabal ajal on , kui ta sõjaväes ei tööta , läheb baari ja katsub ise teise naise perset , niisuguseid asju teeb , mille eest lüüakse maha mujal maal . riigi vastast mingit niisugune , no ütleme , teeb , mõni varastab lausa seal igast lollusi , noh . kasvatust , mis asutus , see peaks olema , seal peaks olema auväärne inimene , mis on nagu jumalaväärne inimene . Venemaal on üks diviisjon , Vene sõjaväes on üks diviisjon , on umbes sama suur , kui palju Eestis sõjaväelasi . No aga neid divisione on kurat . mitukümmend või ? mitusada on praegu . õigus jah , see . naljas ju . ja see on ainult üks äkkrünnak , 3 tunniga seda Eestimaa on vallutatud . mingit .
aga asi ongi selles, et nad teavad, mis siis juhtub, kui see valutada, mis me neile kaela tõmbame. Ja seda nad kardavad ja nad pole seda suutnud ära lahenda, et kuidas seda ära hoida. No, sest mis sa arvad, et siis üle on vaa, USA siis sügav kukad lihtsalt mõtleb, et... Aga kuhu vaes ei no jääd, aga ta on nüüd olukorras, ta enam ei saa. Teile maailma sõjal Inglismaal ka... Sest seal tõmbaks kohe Rootsi ja Norra USA-le nüüd selle ataka sisse, kui USA nüüd liigutama jääkaks. Teile tehakse ka maailmas, seal kohdalt ei ole mingi probleem. Sinna ainuke... No praegu vist juba saab jah, sellepärast, et see on nii nõrgaks läinud see kuninga... Natuga saavad võistes, aga ülejäänud riigi... Ütleme, kuninganna veel hoiab elus, nüüd kui kuninganna ka ära kaob, no siis läheb päris ohtlikuks, kui see areng ei hakka positiivses suunas pole minema hakkanud enne seda vaata. Et siis on jah, aga tema püsib nii kaua, kui on vaja, et see on ette määratud jumala poolt. Olid ju inglased ka suured liitlased olid, natuke nad tulid siia, kuidas ka mõned sõjalaevad tulid ka ikka. Vahe, siis ei tunnistatud Eesti Vabariigi ise seisvaks veel ja ega midagi. Kõik hüppasid ajalt ära. Aga noh, okei. Mul olid kõik suured liitlased. Eks nad on seal, osad olid ära hüppajad ja osad olid infiltreerijad Eesti poolsed. Et aga see on see veider asi jah, et kuidas neid ära, nüüd tänapäeval peaks ära märgistama, kes on üks soodumusega, et ta on ära andja. See peaks kohe internet üles panema. Ja seal saaks nagu naabritel külas käia ja vaadata siis, kui sa tahad, et sulle ära andja, see esimesele tuleb sul kõige tukiga pärast ukse taha, kui jamaks läheb. No, ega seda ei tea. Praegu võibolla on inimesed muutunud. Me oleme siin suur... No, kui talle paneks tukk kuklasse, ta tuleb siis mitte selles asemel, et seda maha võtta, kes talle kuklasse paneb. Ta siis läheb, kus kästaks seda. Nüüd on teistmoodi inimesed, võibolla on teise mõtlema. Aga nüüd on nagu kõik suureks auväärseks sõdalasteks hakkanud, et kui neid sunnitakse halba teha, siis nad enam ei tee, et hakkavad vastu. No, võibolla tõesti, võibolla küll, see, no, haridus tuleb telekast ööd ja päevad, see peab lõpuks pärale jõudma kuskile.